Kwa nthawi yaitali, amuna ambiri akhala akudandaula kuti m'mabanja akazi awo samamasuka ndipo mwaicho amuna ambiri amatenga kukhala excuse yamphamvu ndikutuluka ndikumakapanga zibwenzi kunja ndi azimayi amene amaoneka odederuka ndi azimayi amene nkhani zomasuka sungachitenso kuwauza kuti azitere azitere. Amachita kukuonesa china chilichonse makamaka tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi kumasukirana. Ndipo mwa izi ma media osiyanasiyana akhala akulimbikisa anthu m'mabanja kuti azikhala omasukirana. Mu videoyi tikupasirani pulogalamu ya za m'mabanja makamaka pa point komanso pa mfundo zenizeni zazikulu zofunikira m'banja. Nkhani yake ndi kumasukirana. Mu video ya msiku wa lero muli ndi ine Sam Mavita. Tiyeni tikhale limodzi. Imeneyi ndi programu ndithu yopasa chidwi, yosangalatsa komanso yophunzitsa mabanja zinthu zosiyanasiyana. Lerotu mu programu yathu, mmene mwaonera, tikhala ndithu ndi alendo kufunanso ndithu kukambirana ziwiri zitatu zofuna kukometsera mabanja athu. Mabanja wathu, ndikuwuzeni, ali ngati mbewu. Mbewu ukazala imafunika ndithu kumayithirira, uziona ikukula, ikumera, ikubereka zipaso. Ndiye banja limenelo. Ndani amazala mbewu ino kungoyisiya? Imafota. Ikafota basi, imasiya kusangalasa. Ikatero ndiyopanda ntchito. Chimodzimodzinso kuti mungokhala kumangoyang'ana kuti bola ndinalowa mbanja, usafuna kuthirira msinjiro, kukomesera banja, banja lija lizakubowani. Muzaona ngati banja ndi chinthu chosapasa chidwi komanso chokoma. Ndiye ife timabwera pano ndithu kufuna kukuphunzitsani, kukumbutsana komanso ndithu kuwunikirana ziwiri zitatu imene tingathire ma spice mabanja athu aja. Akweni ndi dzina langa, ndipo mu programu ya lero sikuti ndikupasirani ndekha iyayi, nanenso nangobwera panopo kuti ndiphunzire limodzi ndi inuyo kuchokera ndithu kwa amayi amene mukuwaonawo panonso. Ndithu mzanga, awuze amene akumvera komanso kuonera programu imeneyi dzina. Etu, ine ndi Eunice Chipojola. Mwa nthawi zambiri timakhalira limodzi, koma lero taonjezereka pozionera kuti mutu umodzi susenza denga, komanso zinthuzi zimafuna kusakanizira. Timveko maganizo ena, timvekonso maganizo ena, timveko maganizo anthu amene amakhalira kutawoni kuti chimavuta nchani, komanso timvenso maganizonso anthu amene amakhalira kumudzi, kuti zonse ziziyendera mofanana. Chifukwa otionera ndi anthu osiyanasiyana. Kwambiri, kwambiri. Amene amationera si anthu amene amakhala kutawuni kokha, amene kapena anthu amene amakhala kumudzi kokha. Komanso cholinga cha ifeyo, sitikusankhira kuti banja lomwe tikukonzalo ndi lakuti, koma ifeyo tingokonza banja lina lililonselo. Eyetu, nkoneka tapezeka tili pano tsiku la lero. Tiyamike kwambiri. Ndiyetu panopa tikudziweni, mayi wanga, inuyo dzina ndani, mukuchokera kuti? Zina langa ndine Nafe James, ndimachokera kwa Sekeya, group Chimwala, T/A Chikumbu, boma mweno la Mulanje. Ndithu. Tikafuna kutchula kuti mayi wakuti, ndiye kuti Mayi James basi. Mayi James, tiyamike. Kumeneko, mayi nkulu? Ine dzina langa ndi Lidia Venasio. Chonchipa ndachokera mwa group Achimwala, T/A Chikumbu. Chonchipa ndikachuka dzina la bambo ndi bambo Benson. Dzina la Chiromatu ndandani? Venesio? Lidia Venasio. La bambo wanga, la bambo ndi Benson. Chabwino. Ndithu. Kumeneko, mayi nkulu, lemu wanu? Ineyo ndimachedwa Modesta Mbewe, ndimachoka Mwachimwala village, Chikutewesa, T/A Chikumbu. Kumeneko, mayi? Ine ndine Beatrice Mtonga, ndikuchokera muzi mwa Chimame, group Chimwala, T/A Chikumbu. Chabwino. Zina la munanga ndi Lester Chikumba, ndine mayi Chikumba. Chabwino. Eh. Sinanga palipo onena kuti simayi ino mukangoti mwapita kunzati mamba ulembesa ali nafe, mwakuti muzilembesa maina azibambo kuti siunafe tizimva sokukoma. Mwaona? Eya, ndiye kuyamba kwathu program tiyambire ndi kanyimbo. Nanga pamene pakhala azimayi timangoyamba olo ku village pakiko iya, tikamadikirira sekita utenga buku timatani? Timayamba nyimbo. Eya, tatiyeni tipatse moto kayi pang'ono. Nditi ngubwerezanso tili mwenye asina nkazulu chabe. Nyerere ina malango, nyerere, nyerere kwenda usiku, nyerere, nyerere ina malango, nyerere, nyerere kwenda usiku, nyerere ina malango, nyerere kwenda usiku, nyerere ina kwambiri. Ali kuchoka mchuno mwanga. Inasogula yako choke mchunu mwako. Asunga mchuno. Basi mchunu. Kupata mchunu palibe. Sungavale. Nyimboyo mene ndayionera ili ndi tanthauzo labwino, kusonyeza kunena kuti ansaluyi yabwera ngati chithokozo, kuti chithokozo chochokera kuchipinda. Kuchipindako ntchitoyo inagwiridwa bwino, itagwiridwa bwino abambo poyamikira, koma awa Salundi. Salundi, eya. Zibisa zangazo zikhala zili musalu. Ah, nkhani yabwino. Kudoma imatentha yovinikira. Zingatere kuti sima isiye mufodoma ndiye ukaivuna kule. Itentha? Ndakucholinga choisira fudoma palibe. Palibe, ndiye bwangu winga mbali. Eya, chabwino. Nde inuyo no muma ndinu gulu kapena mumangokumana basi kumacheza ngati azimayi ammizi? Ife tinganene kuti tili gulu, tili ngati pa club ndithu. Chabwino, mwatibweresera katundu. Kwa basi. Titamuziwa kuti zimenezi ndi chani? Katundu uyu ndi nsasi. Izi ndimene zimaoneka zikakhala zawisi. Umu muliso mphamvu ya kuchipinda, chifukwa anthu ambiri tikagwira ntchito makhala kuti tatopa, ndiye mphamvu zikachepekera timangowirisa madzi ndikuyikamo shuga ndikumwa pompo, thupi limayamba ndithu kutentherana. Ndikuti ngati abambo akhalapo, amayi akhalapo, muziwabe nthawi yoti anthu mukusanga mavulabe kulekeza umu, chifukwa kuyamba somamuna kuti timuyitaniye ndithukaso azimayi, chifukwa tikavala cholekeza ubambosi kuti atenthenso mwina pamavuta, komabe mafunikabe amayi muvale cholekeza umu, kapu anu apa, ndikuti mukamaba abambo azonabe kuti ayi kena kekara kayambika. Nde wangobweresa kuti musaonese anthu? Itangobwesa kuti tizaonese anthu, komanso anatakaso kuti akutifuna akuzi ifezo izi timazilima, timakhala kuti tinazo. Ndiye paliso sekeseke, pena mamakhala kuti mphamvu zachepekera, ndiye tikadya amene jaso iya imenjino samakhala kuti atani. Iye, chabwino, tinangofunsa sinangatada woti pamaso pathupa pali zinthu, alendowa. Abwera ndi kalulu. Chabwino, nditayamba ndi mayi wanga kumeneko kuti mukuoneka ndithu kuti ndinu apadzana. Chifukwa chani mpaka na date ya lero mukuonesesabe kuti muzisunga zachikhalidwe, kumalimbikisa anthu ndithu kugwiritsa ntchito tina ndi tina kuti mabanja awa adzikoma? Chifukwa chakuti ni chikhalidwe cha makolo athu akale, ndiye zimene yabe timayenda nazo be mpaka kumaphunzitsa ana athu amene tabereka. Tili kuthekerabe kuti amene angatifune ayenera kutiyendera kuti kodi mapanga motani, koma timatha kuwaphunzitsa ana athu kuti akhale moteromo, mabanja samavute, chifukwa ena akubwerera mmabanja chifukwa chopanda chipinda. Ndiye akapanga chonchopo iye ayi zimakhala kuti ali mulaini kale, timadziwa kuti mwanathu tamphunzitsa zabwino. Mmaphunzitsa chani? Timakoka, timaotcha izozo ndikumakoka ndithu. Msasizi kuzootcha? Kuzootcha ndithu, ndikuyika mbotolo. Tikayika mbotolo muja, ndikusikana uja timakhazika choncho, tiyimike mendo iyi, ndiye timamuza kuti zipanga choncho, zipanga choncho, zipanga choncho, mpakabe mwina mawiki 2 kapena 3, ndipo maona be kuti ayi zili bwino, eya. Zagwa. Zagwa ndithu, lafika mchimache, eya. Chabwino. Ndithu. China chimene mumapanga kuti muphunzitse munthu akasunge chipinda ndi chani? Nanga ndi zokoka zokhazo? Iyayi, nzambiri. Kuchipinda kumakhala zambiri. Ena amangogona ngati mtondo. Ndiye zimene zijabe timakhala nawo busy kutenga anzathu aja kukaphunzitsa. Timatero, timatero, timatero. Eya, ndiye muzaona ngati mamuna uja nayenso iyeyi waona kuti iye apa nimwera mazi. Mawa kuzava amache uje. Kumatolero mupite kusika mukasange java uja. Iwe pamene pamakhala ndi chimwemwe. Nkhani machokera pamene. Nkhani kuti imeneyo. Etu. Ndi azimayi ongogona ngati mtondowu mumapanga nawo bwanji? Amene aja timakhala mwaphunzitsira monga uyiwo umakhala ngati bambo. Iye ni mayi, ndiye timakhala pamwamba paja. Ukundiona zikuchita inezi, ndiye timapanga pamene paja, nawenso utembenuke ukhale pansi, nayenso abwere pamwamba apa apangenso mmene ndikapangira muja, eya. Oho. Ndithu. Kuti aziyendera limodzi ndi abambo. Aziyendera limodzi ndi abambo. Chabwino, kapena muli chonjezerasi? Chonjezeratu chilipo. Mongonjezeranso pamenepo, azibambo athu tiziwabe kuti ndi alimi, wabe akamachoka mmaminda ngati mamuna umafuna umulandiremo mmasukira, ngakhale ali akhasu umamulandira khasu lija ndi kumuhaga. Kenako akafika pakhomo mazi umakhala kuti watereka kale, umakatenga ndikukasiya kubafa abambo akasambe. Pamene ponso nawe ngakhale unasamba umakhasu kuti nawenso wazani wazisamba, chifukwa abambo ena amafuna kudya solo akabwera kumene kumunda, kuti mwina anaone kuti ananga ndinalibe kumunda, ndongole yani ndongole isana. Ndiye abambo aja akasamba, akasamba kuja umakhasu kuti wapanga kaphala kali pachani Ngati pa tebulo ndi mmakhala abambo apo apo ndilibe umaziwabe kuti chimakonda amuna ngati machitani, ndimachiziwa. Mumavulabe kulekeza mukuti minatu abambo kutentha kukhale mwacha, kukhale mwachangu. Akadya idya, ndibe amamva, "Ah, mayi, temo mtu kuchipindako." Ndi timapita kuchipinda kucha, timavula ndithu, kuvuliratu china chilichonse, chifukwa moyo wa masiku ano mbanja ndikuti mmasukirani, ndikumasukirana. Pala azimayi ena timagona ndizovala kuchipinda, ndimapeza kuti bambo amatani, amatuluka. Kwa mamuna kuti asatituluke, kuti asatithawe, timayenera kuti tivule china chonse kuku kusiyapa. Timayamba kugwiranagwirana ndi abambo, kugwiranagwirana ndi abambo, kugwirabe katundu abambo, kugwira apa, kugwira apa, kuti nawonso abambo atenthe kwambiri. Kenako ntchito imarani, imayambika. Palinso azibambo enanso amakondanso zoseweresazi, timaona azinamwala akamavindu amavala uku, kuvala kungati mikanda. Enanso timakhalamo ndiye abambo ena kuti azuke msanga ndi zimene timazinena izi, mafunika ma 11 amatchulidwa aja. Ya, ndiye kuti wazigwira ma 11, ikwenso kugwira katundu awoyo, mapeza kuti amayi aba amayi azuka, bamonso atani, azuka. Ndiye mafunika maperekeredwe aja ndithu, sefa ija, nyongolo uja. Ndio mapezeka kuti "Ii, abambo akangona zimenezo kawiri katatu, koma mkazi anga uja." Ndiye kuti akabwera uzingona mwina chitenje chata chafika. Chafika. Ndiye chitenjecho chikabwera cha nyuwani, timachikira tumwambo. Abambo akagula chintu cha nyuwani, timapita kuchipinda tisanayambe kuchivala, tiyale. Mochiyala pati? Tichiyala pogona pathu pacha. Ngati zili ziwiri, ndiye kuti chinachobe amayi mukagona mmangirisana muchuno, chitosoita mama wakukamacha ndikavala chitenje chija azoti akazanga apanga ziti, apanga zimenezi. Ndiye kutongo ndithu mothandizira mamuna ni njira zambiri kuti asamasirire akazi ena, chifukwa mamuna ukammasukira, kumpasa china chilichonse, sasirira tu mkazi wa mwinake. Koma ukakhala kuti summasukira, ndiye akachikhala, chifukwa azibambo amakhala tundu kumacheza, ndiye amauzana, "Iyi, koma akazanga ali ndi 11. Iyi, koma akazanga ayi akamavula ndi china chilichonse." Ndi amatha kusira, "Iyi, ndizampeza mkazi wonimasukira bwanji?" Ndiwenso ukakhala kuti kumasuka, banja kulimenda chani, ndipo umalimva kutani, umalimva kugoma. Koma ukakhala kuti ndiwomanga, amaite tikagone, ndiye "Ih, kuzifuni kumazivunira mblanket, uzibisa chani, uzisiya kuti kaya ndalumala kandi ndichipyera, mamuna nga ndizolowera zindani." Aone. Aone mene ndimatani, mene ndimakhalira. Ndiye masiku ano banja mamuna kuti asatuluke, nkhani ndi chisamaliro. Amayi kumamasukirana pogona. Ukamakhala kuti ukulepha, ndo mafusa, "Abambo, bwanji, zikutheka?" Umamva, "Ayi, zikutheka." Ingati pakuperewera, chifukwa mafunika mmasukirani. Ukakhala ndivulani kuti, "Amayi, takonzani pakuti pacha, abambo takonzani pakuti," ndemona kuti mukakonza kuti ndi vuto simuzasiriraso anthu akunja. Banja ndizingoti kuti ndikuyenda. Ndiye moyo wa masiku ano nkhani chikondi kwambiri ndikumasukirana na mtunda si chikondi, chifukwa mamuna ndokhala kuti amudyesa mankhwala azisamba, koma ngati nyumba mwako sikumasuka, akagona ngati agona ni mtembo, palibe chimene chitata Chingachitike. Koma nkhani ndikuperekera bwino ndithu, sefa, nyongolo, mapeza kuti ayi basi, chonse chili cha chili bwino. Chabwino, tikutera mu programu yathu ya nkhani za mbanja lero, pamene ndithu tikucheza ndi amayi amene wakuchokera kwa group a Chimwala mdera la mfumu yayikulu Chikumbu. Ananena zanga kuti kutera kotulo amene mukuonera program imeneyi, ena mukuonera ku mipanda, ena ndithu mapuloti, komano uthenga Ena ukupita mu ghetto. Ena mu ghetto, Koma Ena uthenga makuka. Kuti akwena akauza anza kuti, "Tateni mukuonere program, tateni mukuonere program." Komano uthengawu sukusankha munthu, uthengawu ndi wa wina aliyense. Kodi inuyo mukapita pogona pabedipo mmakhala chintembo kapena mumakhala kuti ndino munthu? Akutiuza za sefa ndi nyongolo. Zanga tafusa mwine weyo, kapena ukutasiyanisa nyongolo, sefayo, nde amapanga motani? Ah, ine kusiyanisa kwake kundivuta. Komano mwina titapemphano azimayiwo kuti atisiyanisire, chifukwa panafotokozedwa zinthu zosiyanasiyana kwambiri. Anafotokoza za kumasuka, komanso kwambiri ndinaona kuti anafotokoza za kalumikizanidwe ka abambo ndi amayi, komanso kwambiri anafotokozapo za chikoka, kunena kuti mzimayi uyeneka kukhala upereka chikoka kwa amuna ako kuti iwo aja akupeke, akufune. Nde anakambakonso za ukhondo, chifukwa ndinamva pene pachapo kukambidwa za masambidwe. Iya, komanso anakambapo za kunsamalira mamuna, kunsamalira mamuna ku chipinda komanso pamimba, chifukwa tonse timadziwa kunena kuti mamuna mpachani? Pamimba. Pamimba. Ndi anafotokoza zinthu zindithu mwachangu changu, koma anafotokoza zinthu zambiri zofunikira pakamodzi. Ndipo panakambidwaponso nkhani ya sefa, nkhani ya nyongolo, komanso ndimamvakonso nkhani ya gagadira. Ndili ndi chikhulupiriro nena kuti mmene ndimamverera, ngakhale ndi Iya, ndi imene amadziwira. Mene ndinamverera komwe ndinamvako ndi matakasidwe ndithu okhaokha, maperekeredwe akuchipinda. Ndi azimayiwa tatenga kuchokera kwa Chimwala kuti atifotokozere mwa satani satani. Chabwino. Chifukwa kunja ukoko ndi kuti kuliso anthu ena ake amene nawonso amangomva kuti adziwe. Kuti amangomva kuti mwina kuli chakuti, kuli chakuti, komanso mwina sadzidziwa, sadziwanso kuti zinthuzo zili ndi mayina. Ndiye panopa tachita mwayi kuti azimayiwa atifotokozera kuti gagadirayo ndi wakuti, Chabwino. sefayo ndi wakuti, mnyongolo ndi wakuti. Mbuyo nthawi ina yake ndinazangomvapo mbiri ya sefa, amayi ena akuzitamirira kuti ayi, ine ndiye ndi sefa ya mataya. Akufotokoza ali sefa ya mataya, ine olo kundiyikira singano pansi ine sinditani, sindigwa. Eyetu, ndiye mwina azimayiwa leroli atimasukira, atifotokozere cheni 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 chili mu sefa. Ehe, ndiye tikutero tu mu program imeneyi ya lerolo, ndiye tingofuna tidziwe zambiri za kuchipinda kumene kuko. Koma amene ananenera Yuni akuti ine ndinapangako sport kaphala sanza kuti zakuchipinda zisitimangochita yeye mamuna ndipati pamimba. Ndiye pali zinthu zingapo zomwe anzathu amene wawa Chimwala atifotokozera kasamalidwe kamtani kamamuna, makasonkhani imene yakuti yakuchipinda. Ndiye tisanaonere malonda amene tangotsiriza akuonera apo, analona ati amayiwa akufuna tipatse tsatanetsatane wamatakasiridwe akuchipinda kucha, chifukwa tu anthu kuti mangotakasa kuti hi, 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 hi. Ndiye atiuze kuti kodi nde ndikutani kutakasa, kuli ngati kungogwedeza thupi kapena? Nde atifotokozere kuti kodi akamati nyongoloyo ndi uti, nanga sefa yamatayayo nditi? Kodi masitayilo aja ujeni style yotaya chikhulupiriro ndi style si ujeni? Motengera ndi mmene atatifotokozere, ndiye tokha tiziona kuti oh, kutaya chikhulupiriro kuja. Eya, ndiuko chabwino, titerotu mayi wanga. Tikutoko pakale pano pa banja ndikumanga ndi munthu wekha amene sizingatheke kuti aneba akabwera akakumangire banja lako, chifukwa cha azimayi ambiri timakonda tikagona ngoti phi. Komanso ndinamva kale kuti ati mamuna akamakufunsira usamvulire kunsewu kuthezonso anatiuza ziti zimene kuti mamuna akakufunsira usamvulire kunsewu. Ukamfusira kunsewu, ukamvulira kunsewu, akangokuona basi maka kuti waona kuti mulibemo kanthu. Koma umafunika banja ayambe kubwera ndi ambuyache. Ndiye choyamba ndichi ndichoti mamuna mukagona pamphasa simafunika ngoti "Ii, basi potati wapanga basi angoyika ii basi phe ngati mtembo." Sizona zimenezo. Choyamba wani mamuna anyumba kunja kwada, umayamba kuvula zovala zako tesi kuponyapo, kubwera kutenga sali kuponyapo, panti kuponyapo, ndi umazuka kuyasa tochi cha ndithu iziwala bwinobwino ndithu. Ndiye timayenda kupita kuchiseko kukatani, kukaseka chiseko. Ndiye tikaseka chiseko chija, ndiye mamuna ekha kamakuona amaza kuti ah, komatu ona umu ayi ayi. Ndiye ukamabwera ukati kodi ndiche koma pato ndikanda pato nding'ina apa. Ndiye ukamapanga chachi pamakha kuti akuona chani, akuona ya maleveni aja sopano. Alilaka. Ya, ndiye akanguti koma inu ndikumakugwira chonchi pamakha kuti mamuna watani, watheka. Ndiye akakugwiragwira paja, kukugwiragwira, kukugwiragwira, umapezeka kuti nawenso thupi lako latani, thupi lako latentha. Ndiye iye ayi ndithu ntchito imatani, ntchito chaimayenda. Ndiye ukapanga zimene kumasiku awiri atatu, umapeza kuti mamuna aja wamutani, wamukhazikitsa mtima pansi. Suzapeza kuti mamuna uja apitanso kukafusira kwina, sizimatani, sizimatheka. Amaziwa kuti mkazanga chichita ichi kunditani, chikundikwanira. Loko atampeza mkazi atavula ngati apakukoza, samakhala chani, samakhala ntchito. Amaziwa zoti mkazi anga chicho samanditani, amandikwanirisa. Ndiye ukakhala chonchi chama akapanga sikuti ngotipogwa, ndiye umanyenkhula sopano, kumanyenkhula, kumanyenkhula, kukwera nawo mwamba ndithu, kukwera nawo mwamba. Ndiye ndikuzasika, pomaliza kusika pakuti mamuna watani, wapuma. Ndiye nyongolo yamakhala kuti makhala amene osati munthu kungogona ngati mtembo iya. Kuti uko banja timalimanga tokha, banja silimamasula tokha ya. Ndiye timatenga siku lina, iya bambo, ine lero tu ndifuna chokhala. Eya, ndiye umakhala sopano chonchi pa iye kukhala ngati kumayang'anizana. Ndiye ya akamakoka yonso ndimugwiragwira, amakha kuti zinthu zikutani, zinthu zikutheka. Eya, mapa nonso chokhala chija iya chifukwa nsima. Lero mtoliro, mawa mtoliro, nkucha mtoliro, sizimakoma. Lero chokhala mi kanthawi kena iyi masule imwe kuti iyi koma ndipulame, iyi koma iyi ayi nditani chonchi. Ati mkazi sagona uve sizola. Lero adye sima, mawa mtoliro, mawa mtoliro. Umafunika munthu mamuna azisintha madyedwe. Lero akazi angatidya mpunga, iyi koma mawa iyi sima, iyi lero iye koma tidye chipisi, iyi koma flonsi, iyi koma kumasinthasintha. Chigololo sichikadya chimozi pagonera iwe. Tantha. Mongoyang'ana kumwamba. Ii, anthu timapolama, timakhala, timagona chambali. Ndiye zinthu zimene zimatani, zimene zimafunikira kumanga banja. Ukati usamange banja ndi manja ako, palibe amene angabwere kusowa kutani kuzakumangira Kumangira. banja. Sizimatheka kuti munthu ungokhala basi kukopanda loko ma 11 azigwira chani. Mafunika kukhale ma 11 kumeneko ndithu mamuna azigwiragwira ndithu. Akagwiragwira samachedwa kutani, samachedwa kupuma. Osati mkazi ungokhala ngati mwana wang'ono wakumbuyo, iyayi. Anzathu ena amene ali mmasukulu wa ana amabwana wa zinthu zimene sazitani, saziziwa kumene kuli kulephera, amatha kukwatiwa ni munthu wina ake kuti ii nama ndazoona ngapena pache, ndi amabwera, ii amayi, ndabwera koma ndifuna sikana imumutani mumuweruze. Sanali kuweza kuti twatolako tiye ane naziti. Oh. Ane na zimenezi akoke azikakutani, azikagwira chipinda alibe, angokhala ndi situlumu basi. Ya, ndiye kuti kumanga tife azimayi mafunika tizikhala tani ozikhonzekeresa, kumakhala ndithu mzimayi ndithu wachina chilichonse chotani chokwanira kukhoma, kusiya kombe, kuyasa tochi, kuvula maliseche ndi kuyenda ndithu ndithu. Iya, ngati ndi matako ndithu, kumagwedera ndithu, kumapita kotani, koseka kukhoma. Ndiye tikaseka kukhoma kuja, ndiye timabwera kumakhala ngati ndithu utozikanda ndithu. Dala. Dala aone pena paliponse. Ndiye akaona pena paliponse paja, mamuna jaikhala eh, apa ndiye sanameyi, apa ndiye ndikutheka zonse zanga zikutani. Ndikudya bwino. Zikuyenda ndipo ndikudya bwino. Ndiye samatani, samavutika iyayi, zinthu zimatani, zimachita bwino. Mongonjezera pamenepo, nkhani ya madyedwe ya nyumbayi. Tiyembekeza. Mongonjezera pamenepo, nkhani ya madyedwe ya nyumba, pali mitundu mitundu imene afotokozeramwe. Pali chamucheni chili konko, pali chamukalankaso chili kuti chili konko. Ndiye abambo amachitadi kusankha masitayilo. Iye amayi, lero ipange chamucheni, iyi koma lero ndifuna chamukalanga. Ndiye mamuna ukama mmasukira bwino, amafika tipo liliratu ipatu moti mwina kuisegula foni kuti mwina ana asamamve phokoso, abambo kulira mozoti mazamba. Iwenso nkazimaita zoti apatu amunanga ne ntchito iziwiri apatu, ndiye basi mazamba amwe aputani, iwenso maziko amwe mwakatiti mazoti apa ndiye ndamwa chani, ndamwa mazi. Nkhani kumasuka tu basi. Chamukalankacho ndiye? Chamukalanga chimakhala chambali. No. Kalanka si ya njinga imene? Yanjinga ndiye timapaka chonchi. Ndanena ndi bwinobwino kuti ndiye mumapanga tikamayikwera njinga ija kuikwera chambali. Chimakwera chambali. Nenda kuli kupanga chonchi, kuyerama chonchi. Ndi amapangira mbali yache iti. Ndiye pali kwinaso mmatha kuya kumayang'anizana, ndiye kuti miyendo yonse imatani, imayima. Ndiye kuti pamenepo chimenecho chamucheniso chamucheni. Chamucheni. Chamucheni si cheni chikwati tizingokwera njinga yokha yamusewiya, koma nyumba yonse imatani, Imakwera. Monga kumasukirana. Ndiyo mafunika Mayi ni bambo kumasukirana, kumasukirana motani? Tasekako kukhomoku, ndiye uyenera kumasuka china chilichonse. Kwa basi. Chifukwa si mulongo wako, si abambo ako, kumasukirane basi. Akabwerera. Si mwana wako akabwerera zomwe achoka kwawo. Kwasiya abale ache. Kwasiya abale ache azizakhala. Ah, ndiye azibweraso azifinyika. Ah, zona zimenezi mamuna amasuke. Ndiye kuti mamuna wakhala wammasukira mokwanira, ngakhala akamayenda pansewu samasiriyaso za mkazi wina, amakumbukira kuti ii mkazi anga Chilichonse ndimachichita. chilichonse amandani. Amandichitira. Amandipangira. Kalanka yatheka, cheni chatheka. Chapamwamba. Chapamwamba chatheka. Kaya cha doksi chatheka. Kaya Ndizisirira chani? No. Chene chakumbuyo. Eh. Chesovano ndiye ndizisirirapo chani? Palibe. Chilichonse mkazi anga akunditani. Akundipasa. Akundipangira. Ndiye mapeza zoti olo nkhani za matenda nyumba zimakhala zosowa. Zochepa. Chifukwa kuti Kodi mamuna matenda akuchuluka yafe choti azimuna kutosatosa kutuka. Azimayi timaumira, kuumira, azimayi timaumira. Komano mwakamba uko mayi tatira ndema ngakhale mwina tikunama atu, mwina kunama tu awa zimene mukamba. Ayi, lero kusiyandemanga kuti azimayi wane nazoona ndimene zimakhalira. Komanso ponjeza pamenepo, watereka madzi, ngati iwe ulipo, bambo alipo, wena ukasiya kubafa, bambo madzi ali kuti tikasambe, ndiye timanyamuka tonse ndikupita kuchani. Kubafa kuja aliyense apule mene anabadwira, wapule ndithu chibadwireni. Wina wakusamba, wina wakusamba, iyi ndi mwene ndikhuletu, akukhule nawe sei mwene ndikhuletu, lonso mukhule. Ah, zatheka, tivale iyayi, zili bwino, ntchito sibwika kuti koko. Yeah, zili bwino. Kubwera kuvala, kusambasamba, zola mafuta, kuvalavala, zinthu zatani, zathekera kokuja, zayenda. Tikulimanga ni manja athu. Akuti mkazi wopusa amamasula banja ni manja Manja ake, ake. mkazi wa zeru amamangaso banja ni manja ake. Ndipo pamene azimayi tizingotengera phunziro kuti akamanena anthu sanama, muluzi wa galu ndi umodzi eyetu. Chabwino, akuti muluzi wa galu ndi umodzi. Nkhani ndikubwereza bwereza amene ananena zanga kuti ikupita kwa wina aliyense. Nambala imene mukuiona pansi pa TV yanuyo, imeneyo mutha kufunsa funso lililonse kapena kuthira ndemanga pa zimene tutani tikukambira nazi. Nkhani yake ndionena kuti timange mabanja, timbenso tukanyumba kena, azimayi. Koma tisanayimbe kayi kanyimboko, ndimafuna ndikirepo nanenso ndemanga pakunena kuti ndi tikati tionesesa azimayi amene ambiri amene abwera ukuku ndi azimayi onena kuti olo amene anafotokozera ndi kuchokera mudzi wache mwa azimayiwa andonena kuti achokera kumudzi, koma ngakhale achokera kumudzi sizikuwaphinja kunena kuti iyayi, ife zimenezo iyayi. Akuoneka kuti akudziwa zinthu zambiri zimenenso mwina anthu akutawuni sitingaganizire kuti akutani, akudziwa. Kusonyeza kunena kuti akuthanso kulemekeza chenicheni, cholinga chenicheni chachani, cha banja. Cha banja. Kunena kuti mamuna akuyeneka kutani, kusamaliridwa munjira zonse. Kuti tiyang'ane setup ya mabafa akumudzi, tipeza kunena zoti amakhala onena kuti apanja, apanja apakatali, anthu ena akudusirapo, koma zonsezo sizimakanikisa iwo kuti atani, asangalase amuna awo. Zimatheka Eti? Basi. Ah, akambapo nkhani yonena kuti timakaseka chiseko ndiyasa tochi, eti? Kusonyeza kunena kuti anthuwa akudzipereka ndithu, kudziwa chimene anatani, anachokera mmakwawo, koma akudziwa ndithu kuti pamene pamalo alipa akuyeneka kutani, akuyeneka kugwira ntchito yanji. Eyetu, ndi zimenezi zambiri tikuchita kuti tilimbikitsane. Ndipo Kuti ndizopatsa chidwi. Ndizopatsa chidwi kuti tidziwe mwina kutheka timati, ah, iye mabanja akumuzi amalimba chifukwa chachakuti, ndiye tikumva akutawo Mankhwala. akupasuka. Ali mankhwala, Ali asina amene. mankhwala. Koma tikanaonesese Makonda iwo ine. waso za mankhwala nani akana. Sana Kusonyeza chule. kunena kuti iwo waso akudziwa kunena kuti malimbisidwe a banja agona kuti kuchipinda. Ino mukanika bwanji nu bafa lili nyumba momo, kuchipindako? Mukanika bwanji kuamasulira? Ndiye pamapezeka amuna ena kumapeza kuti kuvulira mu blanket, kumati ndi chani mamuna kumavulira mu blanket, mubisa chani? Funukulani poyera, ife titani, tione. Ule musina bambo ndanthu ofunikira. Ayi, safunikira kwa mkazi wake. Mamuna azimasuka kuvula ndithu pa akazanga isa aone pena paliponse. Mkazi soyenera kuvulenso poyera kuti mamuna Poyera sakani. pake ndiko mosati pano, Aone, payati. kuchipinda, osavunukulira pakambulangete. Olomonga amene afotokozera. Mumava bwanji mukaona Akavula mbulangete? Iyayi, basi kuwaona chilengedwe chawo. Thupi limatentha limeneli, thupi limatentha mokha, limachaja. Achakwera kuti thupi limasangalala. Limasangalala. Wina alipina pansi panachekedwa kwina. Umafusa. Uone. Thupi limakondwera. Mamasuka. Zilengedwe zinalengedwa kuti mamuna ena Kumaliza ndikutenga kumasiya komanso nayiwala pena pache. Mzimayi akalowa kuchipinda asalephere kapu ya madzi, kuti khayapoti ena amakhala maucheni makucheni awo kumabe kauje kaboto be kakhale kucheniko, chifukwa akapangapanga pacha thupi lamatenthedwa luzi, ndio makatenga boto lija, iya bambu, tatanini, tamwani. Siku chomwera ni sima yokha, iya zijazo zimamweredwa. Ngati kathobwaso kali. Kusiya pambali zimapolesa sunjera olokukasima ntchito jandayi. Nena kuti azibambo ena amakonda kudya masana amene anenera adona kuti kandi kubafa kumene, chifukwa mamuna akakhalanso kuti wadya masana akamaenda sasirira. Samasirira. Atega. Chabwino, nde zonsezi timakambazi ndi zokhuza ifeyo azimayi, eti? Kuti azimayi titere, koma azimayi titere, abambonso simulakalaka mwina nawo akumazikomesera munjira ina yakenso kuti nafe atifikepo? Ndi mmene tikunena kuti zibambo, azibambo ena amapezeka kuti amavulira mbulangeti. Ndi azibambo ngati amene ngati akutimva, atani, asiye zokudya sizidyedwa mbulangeti. Timavulukula ndithu, mayi atani, aone kazabadwa bwanji, kazabadwa bwanji, aone basi, azimasuka ngati mmene tikumamasukira ife ayani, azimayi. Mafuna kuona chani, saizi kapena basi nanu maso Kugwira aje? Basi kuona, kugwira Thupi kuti ndi thupi. zimati chonchi. Lisaopane. Thupi ndi thupi lisaopane, kuti uja ndi ubale waukulu. Ngati watosiya amayi ache ndi ambuye ache ndikubwera kwa iweyo, ameneyo ndi wako ameneyo basi. Panga naye chilichonse, mpanganani chilichonse. Eh, mpaka pamathero. Mongonjezera pamenepo, azibambo ena amakhala ndi mtima oti akamaona mkazi wawo ako avulira kuku kumaliseche, akazanga amba chani, amba uhule. Ndiye azibambo amene ngati mulipo, chonde, mkazi mukamona kumasukira kuvula china chilichonse, sikuti ndi hule iye, koma kumasuka kwa amuna ake. Cholenga choti sonana abambo, mukamona mkazi amene alili, muyamba kutentha pati, muyamba kutentha pombo, muzoona chilengedwe, mkazi anga akuoneka mwakutali, mwakuti, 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 mwakuti. Sikuti kuvulira, kuvula kuti kapena kuti ati ndi hule, iyayi. Ndiye inunso azibambo ovulira mmablanketi, kuyambira lero mutani, musiye, chifukwa mkazi sona yamakhala ni nkhawa, amuna anga akamalowa mblanketi kumavulira mblanketi, vuto ndi chani? Ndiye nchitidwe ngati umenewo, ngati mufuna kuti amayi ndi abambo muzimasukirana, muzimva kukoma, banja anu liziyenda, chikondi chizikhalapo, kumasukirana. Abambonso kuku kuvula kusiya, amayiso kuku kuvula kusiya pati, kusiya. Pamenepo. Ndiye bambo amachita kuzipereka, ndinetu amayi, ndiye nawenso mambapo ntchito yako kuti ah, bambo andikayambira apa, nawonso akayambira apa, iyo ayi. Tisilizira. Chilichonse chimakhala kuti chili chani? China chimene mungaonjezere pasi bambowo, chifukwa ati amayi ndiye tatanganidwa, tionani zonsezi zathu amayi. Azibambo otu ndichonena kuti tizuwa Tinene kuti azibambo amakhala okonzeka kale. Alipo ena okonzeka, alipo ena osakonzeka. Pala azinzathu ena anavinidwa, ena sanatani, ena sanavinidwe. Ndeno anthu amene aja amakhala osiyana, chifukwa chonena kuti munthu amene wachitapo mdulidwe ndosadulidwa, olo kuchipinda zimakhabe zotani, zosiyana, zosiyanira nako. Ndiye ifenso Masanisa tikawauza azibambo tialimbikise kuti iyayi, kusiyanisa kwache ndikonena kuti zibambo amene walandirapo mdulidwe, tikuziwa kuti masiku ano kuli matenda osiyanasiyana, kaya china khansa, china chane. Ndiye zibambo akhakuti sanadulidwe, sanachitepo mdulidwe, ndiye kuti kuchifukwa chomakhala ngati chikopa chobimba chimavinikira, ndiye kuti ngati wagona ni mkazi wina akatenga matenda, matenda achasungika muti mmene mucha, muchikopa mucha. Koma akakha kuti walandirapo mdulidwe, ndiye kuti olala ni mkazi wina zivutabe kuti atenge uchani, atenge matenda. Komanso zimakhalabenso zosiyana, amaziwa bwino kuti awa anapita kuthizo, asanapite kucha kuthizo. Maonekedwe kusiyana, maonekedwe. Maonekedwenso achidwaso amakhalanso osiyana, chifukwa ena amakhala ofunikira. Machitidwe. Machitidwenso amatosiyana, nanga si ukosa maphunziro ako kaluso kena. Eya, etu. Komanso Luso lochitira ubwino amayi. Luso limakhala lobadwa nawo, chifukwa ena amatha kupita kuvinidwa koma osamaziwa kanthu, kungomva kuzisiraso kuti kusira bongo. Koma luso limakhala lobadwa nawo, thupi lake umene likutani, likuchajira, amene likukulamulira kuti apa pamene zili munena ndipange chani, ndipange mwakuti, ndena ndichaje basi. Nkhani yayikulu ndife azimayi kuzimasukira basi. Mamuna kuti amasuke, kuti aziwe luso lake, ndiwe mzimayi. Kulipo kukhala nazo zipangizo kuti koma usatha kuzigwiritsa bwino ntchito, eh? Basi ena adamakhala maganizo ofoka. Ndikonjesera pamenepo, abambo nthawi zina akufuna amayitembenukane, iye wakana, wamukhumudwisa pamene pa mwamuna. Wakhumudwa. Ah, mwina mwakanira zifukwa zanu kuti mukumva nthupi. Iya, kamwayambana, kamufika sazimeneja, nkhali yathera pati pompo. Olo kumuyambani, koma iya, izo sizimayambana. Eh, izo zinthu sizimayambana. zosanena. Kutakoso mongolimbikisanaso azimayi, nyumba mungatakangana, kaya amuna athu atimenya, kaya tachimisana chani, kaya olo sima atanyanyala, koma sima kuchipinda samarani. Samanyanyala. Chifukwa mungangoti nonse mwagona, olo iye atakwiya ukamputa, abambo kwavula trouser ija, kaobe azikaniza vulabe, kuyamba kugwira. Ungagwire Ndiye kawiri kutisukira katatu. kawiri katatu, nthawi Akuzaenda. yakukolekera azokuti apa basi ndikuti kuyankhira kuyambira pati, kuyambira pamene. Ali musamabwereze munapanga. Musazabwereze munapanga pati. Azanene apa mapeto pacheso. Anzanu enatu Zaninyasa. Anzanu enatu izizi amapanga, komano zili zokhuza azibambo. Inuyo ndiye kuti ndinokhutira ndi azibambo wako achimwala, eh? Eh. Chingake simapanga zonjezera mphamvu azibambo. Azibambo ena aka kuti mphamvu zachepa, palinso ndi mankhwala ake amamwa obwezera chani. Mphamvu zikachapemo ndisu zonyasazo zikachoke. Kodi mamuna akachepa mphamvu ndiye chimachitika nchani? Ah, chimachitika maka kuti mwina mwache Mphasa kujasa. Mphamvu zangochepa, koma zimakha kuti zilimo. Ndiye pena ndimene tikunena kuti timatenga izi ndikuwirisa, ndikuyika shuga pang'ono, kumutani, ndikupereka, ndikumwa, mphamvu zimatani, zimabwereramo. Ndiyenso palinso zina so zimene timapanga ife, zimalima ife zomwezi. Ziliponso zina zimenso zimabwezera mphamvu kwa ndani? Kwa abambo komanso kwa amayi, chifukwa ili ndi thupi limatani, limatopa. Mamuna apite kumunda, abwera, apange za nyumba, chifukwa so nyumba mujaso ndi kumunda, kuposa kumunda. Ndiye timapanga zimenezo kuti mamuna asamakhala ofoka. Tu. Kapenaliso ndi ndemangaso mama. Amayi. Yani manena kuti mankhwala amuna aliko monga amene alongosolerawa, aliko be achani acho wama ati thubulo, amapanga thubulo, amamwa kuti lero amayi aja ndikaonese lero. Ya, ndiye umaona nyumba muja siku limene lija zathekadi ndithu bwinobwino, pampopanda nkhawa ina ina iliyonse. Ndiye ndikukhala ngati ndemanga ndikati ndiyike ine ndikuti ndi Kodi imene. Mamuna kukupanga uli naye malo amodzi, wangokhala pamwamba paja pang'ono, ndi wina wapanga chinthawi chachitali, ndikuti awo alibe mphamvu kapena zimakhala bwanji? Mphamvu zachepa. Mphamvu zachepa. Zimakhala kuti amene uja wakhala nthawi yochepa uja wapanga mwasanga, wamaliza. Ena amakha kuti wafoka, thupi yache ndilotani, ndilofoka. Ndiye timaphika phalala ndikuyika mankhwala amenewo, abambo aja kuti amwe, cholinga usiku zikhale chani, ukhale ntchito. Nemmayika nthubuloyo. Komanso Mwachidule, nthubulo samamwedwa payekha, amamweredwa muphala. Ndiye kuti style yabwino ungophika thobo, akhala ngati ukwapa. Amakhala mwauza kapena amakhala sakudziwa? Iwo mamuna alina kuziwa chifukwa Alina kudziwa. Amuna alina kuziwa olo kutheka kwa amuna kuja, akamachoka kumene kuja amamwa nthubulo so kumazi kuja. No. Akamachoka kumene kuja amakhala kuti amwa kale nthubulo. Azimayi kumuzi kwa mzimayi lero anyalero. Chifukwa mongonjezeraso pamenepo, nafenso mwina kuchedwa kwa abambo kuja kuti ndithu mazi abango ayende, amayiso pena timakhala kuti azizira. Amayiso kuzizira kumakhaso kuti kulimo. Eya, pamakhala pena uli moto juu, abambo ntchito imene mwachani, imene mwachangu, pena simakhaso kuti mayiso nayenso wazizira muzi wabe kuti tikankhangu kuti bebe bajabe tasambabe, umabezekabe kuti ii chibereko chapamwe mwakuti bomazizirabe monga munthu opanga mwakuti. Koma khala kuti tili ni moto, ndiye ndimene abambo asamachita kutani, amazi asamachita kupiyenda. Koma ukakhala kuti moto wachepa, ndeni mnyamati kuti abambo iye ayi kuichova pakaka ku Blantyre maondo bato iya itali pasi, ndiyike salutu, ndigwadire tu mutu, maondo atu azangosupuka, imakhala kuti so kutentha kwata. Kuzizira kwa mayi kono nde Kumathesedwa motani? Kapena kuti Kumatani. tiyambe kufunsa kuti kuzizira kwa amayiku ungakuzindikire motani? Ndiyankha pamenepo. Kumakhala pakuzizira kwa amayi ndekuti iwe chinthu chija siku limene wachidya mokaika, ndi thupi lako silimagwira choko. Ndiye thupi lako limangoti zidi ndiponso umalabadiranso. Feelings yosangalatsa. Ndinamva kuti ati kuti amuna ena amati, "Iya, akazi anga ndasiya chifukwa kalera sakoma, chifukwa kalera." Ayi, mkazi sakhala osakoma, mkazi ndiokoma. Koma kuti iye mamunayo walingalira kwa mkazi wina. Sizimatheka kuti kalera kampangise mkazi kuti asamakome, sizona. Mkazi ndiye okoma, mamuna ndiye okomayo, koma maka kuti thupi lako silina chache siku limene. Oh. Mwachidule tinganene kuti kuzizira kumeneku ndiye kuti mzimayiyu sali muchimenecho kuti sanakonzekere, sanalabadire. Sanalabadire. Komanso lina limakhabe kuti be palibe kavuto kena kake, ndiye mpaja mmamva ni kuli sekeseke, ndiye kuti mukadya sekeseke uja mazoja, ndiye kuti nonse ngati mungapangire kani mphala mwama pomakagona, ndiye kuti alesa ali ayenesa zikha kuti ali moto. Ali ready. Alibe sukulu so Aliyense wakonzeka. Kukafikaso kusikanjala iyayi, koma pombompeza kuti basi ntchito yata ntchito yayambika. Chabwino. Ndikhulupirira atiyankha zonse. Atiyankha kuzizira. Kuzizira kuti ndi chani, mathesedwenso akenso ndi chani. Kumugwira mkazi kuvuta kunyowa, komabe eventually amapezeka be munthu wanyowa, chifukwa alipo ndi makwale nawo lera atunde akusokoneza mabanja. Kwambiri. Zona. Sinanga amakhati mwina mkazi anamuzolowera mamuna akangogwira pang'ono wafewa, koma powayambira wayambira. Komanso kuti ndinamvapo kuti ati abambo amatha kuuma msana ndithu chifukwa chakalira. Munenu munamvapo zimenezi kapena mwina, kapena kuti mwina ngati munamva kuti mati mankhwala amene mwatengawo ngatithandizire ku zimenezi? Amathandizira, ndizoonadi kuti zimayi akamatenga kalera, abambo msana umatani? Umauma. Ndiye mavuto amene akapezeka, ndifake timanena kuti kuli sekeseke, cholinga chonena kuti zikhala ngati kuti ntchito chikuthamanga mwachangu. Iya, tiyamike tu apapa. Nde tikupita kumapetopeto kwa programu yathu imene yankhaniza mbanja. Nde munthu uno, amene ndakulira inemo, mwina ulo ma 11 ndilibe, koma ndikuwafuna, zingatheke bwinobwino? Ndipo ndeni Zimatheka, zosavuta. sizimavuta. Ifake tanena kuti Palibe zinthu kuti izi thupi lakhwima. Ndiwekha basi. Wekha basi. Kandi abambo muzisowana nyumbamo, iye abambo ajabe aziyesesa. Komabe poti timaonera ndi anthu osiyanasiyana, pali ena mwina sakudziwa machitidwe ake amakhala utani. Machitidwe ake ndinonena kuti izi zilumu zitanefe zimene zinaki ndi isasi, timazigaza mmene zilili mukati, muli zina zake za white, timachosa makoko akunjawo. Ndiye timatenga kandi phali lathu, tikhazike pamutu, titenge izi tiyikemo, tikoleze moto ndithu mpaka nazipye. Kenako titenge, katitenga kandi chimtengo. Mumadziwa bwanji kuti zapsa? Zimayaka. Zimayaka, zimayaka. Zimayaka. Zimayaka mmene zili mafuta. Ndiye timatenga ndikugaza, ndiye tikagaza tikaika muphale muja, mapeza kuti phale lija likatentha moto, yozo zimanyeka mafuta mbali muja, mafuta mafuta. Kena kupa mafuta mala mafuta aja, ndiye moto wapansi uja ukakumana ndi uja zimayaka. Ndiye zikangoyaka zimenezi, tima zikama zikakuyaka timaphula, timaza kuti zapsa, timayika pansi ziziziri. Ndiye timatenga mtengo titani? Tizikale. Tizikale, zimapanga okha mafuta, tizokha mafuta. Ndiye tikazichosapo basi, ndiye timakowa uku, kukowa soko chala ichi ndi ichi, ndiye chimagwira chani? Chimagwira ntchito. Ndiye timakatenga kumusiya uja wayimapo uja, timamusiya amene, ndiye musimu achemo nimene muli chani, muli ntchito imene. Ndiye timazitenga, tizitani? Tizikoka. Atopa umasiya kuti basi apapa ndisiye kayi. Oh, umangosira pamene Atopera. Komanso mongonjezera pamenepo, zimafunika zisapitire kutalika kwa chalachi. Zikhale za size. Zikhale za saizi. Malire achita chipasi. Zifana kuti tiyene kuti zisapambane chalachi. Zingwesa lokuchonja. Zingwesa lokuchonja. Chalachi. Zoti ukamaende Kamagwira. Zikakula kwambiri. Zimachuluka, zimachuluka mazi tukuta. Komanso ukamayenda umo zimakukola. Koma zikhale za size za medium yabwino ndithu. Zongoti abambo aziseweresa. Aziseweresa, azizikwanisa kuzigwira. Ntchito yake, kupatulapo kuseweresa abambo, kuli ndi ntchito so ina? Ah, koma ntchito yaikulu yomwe ilipo ndi yomwe itu abambo akagwira. Chifukwa Kuti akati nji aziona kuti iyayi, aja aswaika okha kumopa boyi uyu, aja ndiyangopita bwino bwino avinikire. Akagundana ndi abambo aja ndithu, moto umakhala otani, okwanira. Nkhani ndiyoti abambo Avinikira abambo, achasekera chiseko. Malo mwagwira pamwambo kwamanga ndi salu. Kama akagwira iyo ntchito amene aja alonda. Kugwirizana koyamba kule. Pakalira kuti ena timamanga sisi, ena kubola ucheni, zimene zonso ndi chimozimozi basi, zokonda bambo. Pamakhala abambo ena, iyi sindifuna kuti muzimeta, eya, ndimafuna muzidaya, iya, koma ine weave sindimafuna, ndimafuna sisi lokha, iya, ndi chimozimozi zimenezo. Komanso mbaliso Ndifuse yonenaso kuti mamuna umukope bwinobwino. Oh, Nkhani yake nkhaniso ndi ndiyokopera iyi. Yeah, nkhani ndi yakubusiku. Mmata kuona banja, munthu wokongola osapeza banja, ma munthu onyozeka nyozeka ndikupeza banja. Chifukwa chani? Ali ndi zogwiragwira, zogwira abambo. Chifukwa amene Komanso angoyamba ndoti zimakhala kuti zimapereka so mwangu yamba mwangu yamba chiganizo. Kugwira khozaso kumamva. Yamwe apatu ndi basi tumwako nawenso iye ayi basi ni anjoni ndi anabanda basi tu ayambe nanga kuthamangisa. kutakhala kuti zimenezi wazika kale, si zimenezi basi mpaka umalowa nazo m'manda. Basi ndizatuzira. Komanso azimayi, ine ndinamvako kuti inu mwatifotokozerapo za nsasi kuti ntchito yake ndime, ndinamvako ine za khosomole, ndimangomva koma sindinayambepo ntakumaniza napona, ndipo ndimafika powaletsa anthu kunena kuti ayi, khosomole kulibe. Inu aliko? Khosomola aliko, koma ndi wachabe, chifukwa choti khosomole uja ukakhosomola kwambiri zimatalika kwambiri. Iweyo ukudziwa kunena kuti ukuyeneka ukhosomole pang'ono, ndiye chokhosomolera kwambiri ndi chimakhala chili chani, kapenanso mankhwala? Lwapompopompo amene lwapompopompo ngokupasa mankhwala aja, kungopanga basi, ngoti basi makakuza tani. Zateka. Zatuluka okha, zateka. Ndiye bola atu amene. Ine ndikuiona. Iye ameneyo. Ali ndi vuto chifukwa yani abambo amachita kusowa kuti ndidusa pati azoti odi ndiduse, odi ndiduse kuti akafike kumalo pazitokhala mawa zambiri. Sinanga zimakhatu zavinikira. Zimakula. Zimakula kwambiri, ndiye zimavinikira kumalo. Ine chimene Tsopano za mleme ndimaletsa zichano kuti zizioneka ngati makupe a mleme ndi sasi zomwe zikapena khosomole uche zonenepa bwino. Makupe omucheni zimaonesa ndi zomwe zomwe zisasi. Zisasi. Chidwi basi chokoka basi. Moti inunso mukakhalakhala mumabwereza? Ndipo kwa basi kandi kubafa kuja kusamba bambo palibe kugwira ndithu kupanga ndicholinga bambo azigwira motani aziyenda mofewa. Komanso Asamama- olo ife tisanabwereze mazulu abambo bakabwa ntchito imakhaiti Imakhala. chifukwa bambo wina kuti chiganizo mwachangu chibwere mumutu Ndi nkhani yoti kumusiku. akangoyamba kugwira kumusiku ndiyo simakhaso kuti ima amuna nga Kusonyeza kuti nthawi zambiri ukakhala kuti uli pabanja munthu wabwino kukukoka ndi amuna. Amakhala maitanidwe achikoka sopano ndi kuti mamunaso basi ntchito simachita. Mwadziwa pena chimene ine ndimafika poletsera kuti khosomole kulibe, chifukwa onse amene ndimafunsa za khosomole amayankha answer yake imene, bwanji simungatipasire khosomole kuti atipweteka, ativulaze, koma titamu Ena mabanja Zimakupa, mabanja amatha. amathatu mabanja. Amati khosomole ndothesa. Amatesa mazimakula kwambiri. Ndizimapha mtu mazaza mazi. Nditakuchalenjani kuti ine ndikufuna othesa mabanja omwewo mundibweresera. Abwera sichikhachisonkho chani. Kuti tizangoti Ndemukapita nyumba abambo akachita kudabwa kuti amayi ndichani? Chani? Ndinene pilibe vuto iwe ndi size yako mene ukani ukufunire. Ndiyakuzani kuti apa mwaseka Ndipo njira. ine ndizakhosomola ka 15. Ndiye muzazimanga, muzazimanga. Zizapeza Pakana umu. Zakhaza Kupita na mali. kumazi kumasamba mabaka kumatozijompa mumufi. Chabwino, chabwino. Banja. Apapa ndeni pa mtsiriziro pa programu yathu yalero ya nkhani za mbanja. Zikuoneka ngati zinthu mwina zosekesa, zochititsa manyazi, koma ndi zinthu zofunikira kwambiri. Mu programu imeneyi tili ndi mafunso ambirimbiri. Mwina chifukwa cha nthawi unakaona zanga anthu kufunsa kuti ndiye ma revenue mungatithandize bwanji, ena kuchokera komwe kukalonga tingape tinga mungatithandize bwanji mankhwala ama revenue, mungatithandize bwanji mwina kaya nditseketsekeyo, zambirimbiri. Ena afe kunyamulirako fe sitikuziwa kuti kwenikweni mukunena chani. Pana panali na ujeni sefe amataya icha nyongolo ucha. Timanyenkhula ndithu. Gagadira, kumanyenkhula, gagadira. Kumakweza mwamba, kumakweza kosika pansi mapeza kuti mwamuna wapuma ndithu. Ya, then zinthu zonena kuti zimafunika nthawi bwinobwino kuti tikambe, koma ifuna tili nthawi lero yatithera. Ah, nambala ndi yomweyo, mungoyika ndithu ndemanga komanso mafunso anu. Program ini ndiyofunika kwambiri. Ena zimakhala ngati kuti sakumvera kapena satenga nawo mbali, koma no nambala iyoyo ndimene mationesa kuti ndi zinthu zofunikira kwambiri. Ndiponso lero imene ine imene mabwera apapa tikuyamikani kwambiri chifukwa uthenga umene wapita kwa anthu ochuluka kwambiri ndipo uthandiza ndithu. Ndiye tingoyamba ndi amayi kumene koko. Mwachidule mutsiriza motani kulangiza amayi nkhani yosamalira mabanja? Chifukwa azimayi masiku ano tikuona ngati kuti tisamalire banja tiziphodephode, titayitaye masisiwa, titani. Mutsirize motani programu yathu yalero? Ya, ine kwa amayi anzanga ningwauza kuti amayiwo azimasukira abambo amene ali amuna awo, aziamasukira akati tembenukirani kunoko, azimvera kayambana kasanayambane, koma munyumba simukhala kutani kuyambana. Nkhani imene akusamala kusamala gawo lakudya, kuzabweranso kusamba, kuzabweranso kugawo la kuchipinda. Nkhani nine basi ndimine pompo. Chabwino. Azimveranso amuna awo. Zina lawo, zina lanu lija nditani? Ndine BTC Mtonga. Nkhani inaso mwanena ndiyo kuti azimveranso amuna Eh, awo. azimvera amuna awo. Izo zili apo. Eh, Zokoka izo zili apo, eh. amverenso amuna awo. Amuna awo. Mikanda ili apo, Eh, koma amvere amuna awo. Amunaso amverenso akazi awo. Akonde. Ndiye kuti akonde ndi kuzisiyenda zonse mwabwino. Tiyamike kuti mwamaliza ndi Baibulo. Mayi wanga kumene kumutsirize motani? Ine ndinisiza motero kuti amene monga ngati anzathu ali kutali, kali kukalonga, kandi azimayi anzathu muli kuno, mukafuna sekeseke, mukafuna sasizo, ife tili pachimwalapa. Ife azimayi okhazikika ndiye tikhoza kukulandirani nthawi iliyonse. Ndimaliza motero. Muzathandiziranso kukokako? Bwino bwino so. Imeneyo ndi ya fast, tichangobwera. Tingobwera basi, tingobwera. Siku lonse kwacho. Kumene kumayi wanga dzina lija koma? Ine ndimaliza Modesta, Modesta Mbewe, eya. Chabwino. Mayi. Ndinu mayi ndani? Modesta Mbewe mayi. Nene la bambo ine Modesta Mbewe. Lamunanga. Lamunanga Chilwa. Koma ndi yanu? Mayi Chilwa. Kandi mwakayikirako. Anamwalira nangazoti zathawa mutu. Ndine ndayiwala. Pepani. Ah, ine ndimaliza motere. Zina langa ndine Lydia Venasio, amene ndili amayi Benson kwa muzi wa Chimwala. Timachokera mwa Chimwala. Tikafika pasika wanjala paja, timayenda kufunsira ndi msewu womboera, timakhota chikwangwani timacholemba Matimbe. Tikafika pa Matimbepo ndiye tipeza pamene pali kalabu yathu ya ulimi wa nsakaniza. Chonchi patimalima ulimi wa nsakaniza, muli nsasi, nthochi, chimanga, kabichi, zina zotere. Ndiye mukafika pamenepo mwatipeza ifeyo azimayi. Timakhala ndithu azimayi mukukambirana kumanga mabanja athu. Timamanga mabanja athu kuchitera mu ulimi, chifukwa popanda kulima banja silingamangike. Chabwino. Tikachoka kumunda ndiye timabwera kuzamanga banja. Ndiye tikamanga banja lija, tikaona kuti zavuta, timapanga zimene zithu zokokazi kuti abambo azitani, azigwira. Chabwino. Ndiye Kumeneku. Zikomo kwambiri. Basi tu, zina ndi lomwe lija, Alinafe James, muzi wa Sekeya, group Chimwala, T/A Chikumbu, boma mwene la Mulanje. Nkhani ndi imene imafotokoza mzangawa kuti ndife amene tili azimayi amene timamvana pa klabu yathu, timalima mbewu zosiyanasiyana, nsasiso ndi zimenezi, komanso ngakhale za mahebuso timarani, timapanga. Moti pali ife pano betibonso kagulu kena kake ka anthu 15, ngati mankhwala chifuwa timapanga, mafutaso a body lotion, kuchosa ndithu mzimayi michembere makanda timatani, timapanga, soposo timatani, timaphika. Nditophunzirabe malusobe utani osiyanasiyana. Timangosowa kuti anthu ngati apano pamwayo ungafika panthu umene umatani, umasowa. Ndiye ngati kungapezeka anzathu otifuna kuti azimayi tikaone kumene, tikaone kuzansasi, kati tikaone wakalamba wafuna uja sekeseke uja, kuti peza kwache ndikosavuta. Namba athu kuno titani, tisiya cholinga chonena kuti akatifuna kazafuna tizakumane konkuno, tizakuno tizabwese kuti tizabwese kuno. Inuyo apapa nchiyambi basi, mwabwera kudzakhala. Ife tazerakhala, sinazaleyenda iya, ife tazerakhala kuno. Kutangothokoza chifukwa cha programu imeneyi, kuti tikayamikire kwambiri kuti anzati mwatikonda, mwatibwirisa pano, cholinga choti anthu atitani, atiziwe, aziwenso ife zimene timatani, timachita. Nkhani yayikulu ndonena kuti amayi ndi abambo tikondane, mamuna amvere mkazi wake, mkazinso amvere ndani, mamuna wake. Pamene chikondi chilipo, ndiye kuti ngakhale kuchipinda kumakhala khete khete khete, mpaka mpaka tizakhala anthu athanzi, ooneka bwino, tizapewanso matenda osiyanasiyana, chifukwa tikumasukira pabanja kuli kwa ife. Chabwino. Zikomo kwambiri. Ya, ine ndi zanga iyi tikatchulaso mayina, ndiye kuti tiyimba kanyimbo kaja kochepachepa. Ya, ndithu kumeneko. Chabwino, ndikhulupirira kuti tafika kumapeto. Ah, ndiye tiwombe mkota sopano. Ah, mayi, ndino mayi paja? Mayi Chikumba. Mayi Chikumba na Beatrice Mtonga, mwakhala pa banja zaka zingati? Zaka 20 Muli zakwana. ndana? Eh, ndi Angati? ndiyana 5. 5. Ah, mayi anandifotokozera kuti amuna awo anatisiya. Ba mayi? Ine ndakhala baba mayi Benson, ndakhala pabanja chaka chino cha 10, koma nandipeza ndi ana ena, koma poona kuti eyayi, dongosolo likutheka, ndokhazikika. Ine ndakhala pabanja zaka 20 chakuti, moti ana ndithu aliko 5. Tathokoza kwambiri. Chimene ndimafuna kunena kuti zinthuzi zochokera kwa anthu amene ali mkati, anthu amene ali ndi experience. Ndiye zinthuzi tisazitengere kuti ndi zachibwana. Zinthuzi ndi azimayi onena kuti asunga mabanja awo kwa nthawi yayitali, kusonyeza kuti china chilichonse chimene akunena akuchidziwa ndipo anachigwirisapo ntchito. Ndiye ifeyonso amene timamvesera, ngati timamvesera mwachidwi, tiye tisatire mwasatani satani zimene zimaphunzitsidwa pano. Cholinga chikwenikweni cha program imeneyi nchonena kuti mabanja awoko asapasuke. Eyetu, ine langa dzina Eunice Chipochola. Ine ndakweni. Zikomo kwambiri kuti tinali limodzi. Kumalero, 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 kumalero. Akabwera. Omo ndimo mmene tamalizira pologalamu yathu ya msiku wa lero pa nkhani yokhuzana ndi kumasukirana m'banja. Bwanji ndipemphe kuti ngati mwayikonda video iyi mutachita subscribe. Tinapangaponso ma videos ena awiri, ndi awa amene akuoneka pa screen yawa. Dzina langa ndine Samavita. Onani imodzi pa mavideo awa. Until to the next video, see you, bye. Dziko lonse likudziwe.